naimbag nga bigat kakabsat datay manin dito'y isla kita ta ado tinakita nga pako agala man ti pako nagadunga pako nagaduti wild nga grass dito yung mabalin nga masida dagitoy daytoy kunada nga wraps datay sabong na aramidon da nga oil sudya kunada nga vegetable oil daytoy nga sabong datamit ti kunada nga dandelion naitado benefits ti dandelion. You can search the benefits of dandelion. Oh, kakabsat dagito ni ti pako. Oh. Ngam da basit mitlaunay dayta. Kadiya dadakilin alain tayo. Nagado nga dandelion, wildflowers. Ito'y arubayan. Naglawad ato'y gardenik. Masad utak mit nga gardenik. Ayan ato'y tay pa kung nakitak tayo. Najay. Nagado nga pako dito ikat dyan. Nagitoy. Diba pako dayta? Ostrich fern. Diba? Ado pa ni, mabasit pa ilaunay. Nagado. Isalad.
Pasensya na po. Nagkarasinglot tay tao dito sana. Agtutubo ti ruruoton kas kada kay kayo sarsaringit dan. Got allergy ti tao dito eh. So nga kastoy singlot ng singlot taga agubo mo nga kanayon ti agubo mo mga kanayon ti gong. Kada aguyok. Dito ti madinga nasaya at nga kwa dito no ti kastuyon nga agtubo dagiti ruuton nga mabalbalin na gawit akja Pilipinason. Nagbabasit datahan nga natudwan awan ti tudo. Gapit tayon. Nagbabasit da. Ay madidaunay nga limumog. Lagi ka diba ka dyan? Panpantayin naman dito ini Arubayan. Dahito nga kayo mabalinmot nga si daon kunada. Para manantay mamut nga rod. Manantay. Ay masmut gayam. Abalin siguro nga ilaok iti karning ako ginisa. Siya lang teg si dati ruot dito dagiti karubami dito eh. Madidaan mo dagito eh. Dagito eh Swedish awan ang muda dagito nga kaste nga sida. Aguray. Oh. Ini nagpipintas ni. Di mo nagpipintas oh. Nagimas nga ilaok iti kuan eh dalag. Sagpawan ti dalag. Balang dagitoy nga pako. Gimasen. Hangko nga na natengen amin tapno adan to yawid kun to no bigat. Pag natengak to nga masapa. Nagkutong mo aja yawan vitamin na. Gusto nga tadatan. Adon. Kain ta ugasan.
Dahil iti tangki ti kwan. Kubeta. Tangki ti danom. Aba, dati pag nagdigos. Ajay balay mene. Madamami nga rarami doon. Ajay mo't jay balay nga nagyanan mi ide. Dati tayo la kumidi last year. Kita you guys. Naglawang kami dati bakuran. So na lang taday dagi nakagatang kat di mi nga kasundo launay lalo tay babae. Ay sorry. Singlot di tao. Nata. Dandeli yun. Kastam ti sabong na no nagangon. Daytoy. Nettle. Masidamot lang dayta na imas iso dayta tindak natin mut lang na. Sidaton. Ito ni, yala. Nagigyan ng midi kay balay. Dati mo lakadwak tinagaramid ka dayta nga balay. Nga tati balay may tata. So, pinantay na to yun. Nagpintas ni. Dayta, nagpipintas. Ruot dayta. Ruot. Dandelion. Nagpintas. Atimot wraps. Nagpipintas ti sabong. Wild dagito nga sabsabong. Mabaling nga tayang aga imulan iyapan tay Pilipinas. Tapang ko nga dalusan DJ ninateng ko nga kwa pako. Kaya sumanti si daog nagimas nga tandatan. Sige. Salamat pa nagbuya yun apo. Sige garudon. Bye bye.